Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Protidinor moto areggwá video loiyaré onorar samne uposthit óiyi. Aziyar videor modde alosona óibo de Mahmuzor bohós. Sorfi estelar modde Mahmuz hoiyé de óibare zar horfo asol modde hamza óibo. Hamza ó zodi fa kalimar modde óile, eggúare Mahmuze fa hoibo. Ar hamza zodi ain kalimar modde óile, eggúare Mahmuze ain buli hoibo. Ar hamza zodi lam kalimar modde óile, ibare Mahmuze lam buli hoibo. Ehón Mahmuzor kissú kaida kitabor modde lipiboddho goijjé. Sekhetre fottí ekti kaidare bislecon babe udahoron soho boyan gora zaibo. Onurodh táibo de video ware first to last skip no goriyaré dharabahik babe saibolla cesta goriba. Zodi skip goró de óile hoito kissú miss ói zai fare, sekhetre miss no goriyo. Baki oinno ki cíkibar uddecce video ware beci beci share goriyo. Ek nombor kaida, zodi hamzaye muftuhar age zomma ói, toi hamzare wa diyaré bodolon nan, ar zodi kosra ói de óile ya diyaré bodolon nan jaiz. Zemon udahoron hísabe, sualun, sualun. Sualun cóbdor modde hamzaye muftuha óiye. Sualun hamzaye muftuha híbare wa diyaré ki gorí félaiye? Bodoli félaiye. Dui nombor kaida, hamzaye mutaharraka tar makobol hurufe sohi sakin óidde óile, toi hamzar horkotor makobolore diyaré híbare hózof goron nan ki asé? Jaiz asé. Hamzar horkotore makobolor modde diyaré hamza ware hózof goron nan jaiz asé. Zemon udahoron hísabe, yasalu, yasalu. Prothome yasalu, ibar modde hamzaye muftuha óiye, makobol hurufe sohi sakin óiye. Yasalu, híbar modde hamzar horkottore makobolot diyaré hamza ware ki gorí félaiye diya? Hózof gorí félai diye. Faida hísabe ekkán hotá no hoileyo no. Yián ki hoile, raya yara, ar uggwá óilde ru'yatun. Somosto afaalor modde e kaida ujubi tororore estemal ói. Wajibi tororore kaida yián wajibi tororore estemal ói. Albatta, hínor asmaye mustakka, zendilla niki mir'an isme zorofor masdar, mir'atun isme ala, mirayun isme maful, ittadi ittadir modde e kaidagan estemal óde cúde jowazi, ujubi tororore estemal no ói. Tin nomboror kaida, hamzaye sakinare tar makobolor hurufor horkotor mutabek hurufe illot loi bodolon nan jaiz. Zemon niki da'bun, da'bun, da'bun e cóbdor modde ya hamzaye sakinar makobolottún dal mutaharrok óiye. Da'bun hamzaye sakina ware alif loi bodoli diye. Sair nombor kaida, zottór modde hamzar age wa modde zaida, yátoba yaye modde zaida, yátoba yaye tosgir aibo, toi hamza ware makobolor hurufor hamjinis goron nano jaiz asé, abar dunuware edgam goron nano wajib. Zemon niki makhtu'atun. Ar uggwá óilde makhtuwatun. Ar uggwá óilde makhtuwatun. Córbofottóm mesal óilde makhtu'atun. Hámzar agottún wa modda zaida óiye. Ar uggwá óilde makhtuwatun. Eçé duwá huruf hamjinis óiye. Ar uggwá óilde makhtuwatun. Eçé duwá hamjinisor mazé óiye dé hédin uwáre ki goijjé? Edgam gorígiyé. 5 nombor kaida. Zodi mutaharrak horufor baade hámza óiye dé óile, hámzaye mutaharraka óiye dé óile, toi híbare bain bain korib ar bain bain boyid dunú torikaye forónnan jaiz asé. Bain bain forónnanoré toshil buli hoó. Sa'ala, sa'ala. Mutaharrak horufor baade hámzaye muftuha, leháza íbare bain bain korib otóba bain bain boyid dunú dhoilla fora zaibo. Húciyari torore ekkán hotá na bolleyó noó, yían óilde hámzare híbar nizor mokhrojottún ar híbar hórkotor muafek hórufe illotor mokhrojor mazkánor forónnanoré bain bain korib buli hoó. Ar hámzare tar nizor mokhroj ar makobolor hórufor hórkotor muafek hórufe illotor mokhrojor dormiyanor mazé forónnanoré bain bain boyid buli hoó. Mesal tororé sa'ala mazé bain bain korib ar bain bain boyid ó. Híba hámzare híbar nizor mokhrojottún ar alifor mokhrojor dormiyanor mazé fora zaiya. Kiyólla? Hámzaye muftuha yó ar híbar makoboló muftuh yó. Ar sóiyi imam mazé hámzare híbar nizor mokhroj ar yar mokhrojor dormiyanor mazé forónnan bain bain korib. Zettót mazé hámza óiye, híbar nizor mokhroj ar alifor mokhrojor dormiyanor mazé forónnan bain bain boyid. Alla umar mazé hámzare híbar nizor mokhroj ar war mokhrojor dormiyanor mazé forónnan bain bain korib. Zettót mazé hámza ware híbar nizor mokhroj ar alifor mokhrojor dormiyanor mazé forónnan bain bain boyid ói. Cékettere ei tombihanottún ekkán jinis añí onoráre mesej send goríyum, yían óilde ki hén hoilé, bain bain korib, bain bain boyid uccaronor dik diye sobsaite betar óibo de uggúa kari hañsé zaiyaré mockó gorí lonnan sobsaite munaseb buli mone gorí. Kaida nombor 6, 6 nomboror kaida. Zodi hámzar uore hámza istifham dakél ói, toi dusára hámza uore ei hóruf diyaré bodol onnana zibár mazé tofif ói foida goré. Hé tororé toshil bain bain korib yátoba boyid forónnan dunú hámza uore dormiyanor mazé alife mutuwassit anonnano jaiz. Zemon, أأنتم, ar uggúa óilde أونتم. أأنتم, eçé hámzar uore hámza istifham dakél óiye. أونتم, dusára hámza uore tokfifor sobobe wa diyaré ki diya giyé ya? Bodoli diya giyé.